Nyob zoo, nyob zoo rau nej cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus uas nrog kuv nyob thaum pib txog thaum xaus. Hnub no yuav los tham qhov sab sij huam hais tias muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas ntawd hu muaj 21 xyoos xwb ces nws nrhiav hauj lwm nruab hnub ces nws mus kawm ntawv lawm. Tab sis mas hmo ntuj no ces nws mus tsav tsheb kom txog li ib ob moos tej ntawd no ces thaum ntawd ces nws hais tias nws tsav tsheb xa los mus, xa cov tib neeg xa los mus rau tom tshav nyob hoom los mus rau tsev ces nws xa los txog tsev ces los txog rau ntawm ib ncig ntawd ces ua cas nws pom hais tias ib ncig ntawd muaj ib co tib neeg quav cawv nyob puag lug ntawd thiab, nws hais li ntawd. Ces nws thiaj li tau mus nres hais tias nej puas nij kom kuv tsav tsheb nej pais tsev? Hais li ntawd ces txhua leej txhua tus hais tias lawv tsis caij lawv tsis pais, hais li ntawd rau ces hais tias ua tsaug lawv tsis pais. No ces nws thiaj tias ok, yog tsis pais los kav liam no ces nws thiaj li pais lawm. Ob, thaum nws pais lawm ces ua cas nws tsav tsheb hais tias tsav tsheb los tsis deb pem no puas tsawg luaj twg ces nws tseem ntsib ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd hnav khaub ncaws, tshuav khaub ncaws xim dub dub, hnav daim tiab luv luv li lawv hais os, yog hom zoo zoo nkauj thiab tab sis mas ho yog hom me me thiab yuag yuag heev lawm. Cov nqaij mas dawb dawb zoo zoo nkauj zoo nkaus cov tib neeg Asia ntawd na. Ces nws tseem hais rau tus hluas nkauj hais tias hluas nkauj, koj puas nij thauj, koj puas nij taxi thauj koj pais tsev no ces tus hluas nkauj hais rau nws hais tias pais los mas pais. Ces hais tias pais ces pais mas, koj nyob qhov twg mas? Hais li ntawd rau nws. Ces nws tseem hais rau hais tias kuv nyob deb heev li, mus qhov no rau pem yog 3 tshuaj moos, yog koj kav no ces thauj kuv pais, hais li ntawd rau nws ces nws hais tias pais los pais, seb pais qhov twg, tab sis mas 3 tshuaj moos ces ntshe twb yuav kaj ntug lauj. No ces tus hluas nkauj hais rau nws hais tias yog thauj kuv pais no ces 5000, 5000 npam, hais li ntawd. Ces nws tseem hais tias ub, 5000 npam yeej khwv tsis nyuaj luaj li thiab, 5000 npam ces pais los pais. Nws tseem hais li ntawd ces nws tom loo hais tias pais no ces nws thiaj li tom loo li ntawd ces nws thiaj li hais tias ok, kuv thauj koj mus txog los tau tab sis mas ntshe yuav kaj ntug heev li. Nws tseem hais li ntawd ces tus hluas nkauj hais tias yes, 3 tshuaj moos ces twb yuav kaj ntug thiab tab sis mas tseem tsis tau kaj ntug, es koj muaj dab tsi lwm yam qhov pais ua mas no ces nws hais tias yog mas kuv muaj kev kawm thaum 11 moos diam thiab no ces tej zaum kuv yeej los thav kawg. Nws tseem xav tias 5000 npam ces nws yuav pais. Ces thaum nws hais li ntawd tas ces nws thiaj li o, pais los pais lauj. Nws thiaj li caij tsheb ces nws xa mus ces nws hais rau hais tias ua cas koj yuav tuaj mus ua si deb tag npaum no li? Nws hais li ntawd rau tus hluas nkauj, tus hluas nkauj hais tias o, kuv yeej tuaj mus ua si ntev lawm tab sis mas kuv mus tsis tau tsev xwb tsis paub hais tias mus qhov twg no ces cas thaum nkawd nrog tham tham ces hais tias ua cas koj tuaj, nws hais tias kuv tuaj wb peb leeg phooj ywg tab sis mas ob tug ces muab kuv tso rau ntawm qhov chaw ntawd lawm, ho ob tug ntawd ces ob tug tsis paub tias mus rau qhov twg lawm, kuv nyob ntawd tos ntev heev ces tsis pom lawv los ces ntshe kuv yuav pais tsev ua ntej, ib chim yog nkawd los ces los, nkawd tsis los ces kav liam xwb, hais li ntawd rau. Ces tus hluas nkauj thiaj piav rau nws hais tias nws tsis muaj niam muaj txiv lawm, nws nyob nrog niam tais thiab yawm txiv xwb, niam tais thiab yawm txiv mas nyob ib lub zos nyob rau ua li hais npaj noj tsis tsawv ces lawv nyiam pom nram nroog ces lawv thiaj li caum nws tus phooj ywg tuaj ces lawv thiaj muab nws tso rau qhov chaw ntawd nws mus tsis tau. Yog kav no ces thauj nws pais thiaj thov ua tsaug, ua tsaug koj siab zoo heev li. Tus hluas nkauj ntawd tseem hais ntawd rau nws, ua cas nws ntsia daim iav nram qab mas cas zoo nkaus tus hluas nkauj ntawd mas hais tias zoo nkauj heev li thiab, nws ntsia mas hais tias zoo nkauj heev li na. Thiab hais lus luag ntxhi xwb rau nws ces nws tseem hais tias ua koj ntxim hlub tag npaum ko li, koj puas kam tham kuv mas? Nws tseem tso dag ntawm tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj hais rau nws hais tias ntshe koj tsis tham xwb os, koj twb muaj koj poj niam lawm pob. Hluas nkauj nug ntawd nws, ces nws tseem hais rau hais tias kuv tseem tsis tau muaj, kuv tseem kawm ntawv xwb kuv tsis tau muaj, peb txom txom nyem ces poj niam ces tsis tau nrhiav li, qhov puas tas kuv lam dag koj xwb os. Nws hais li ntawd rau nws tus hluas nkauj ntawd. Ua cas tham tham me ntsis tsis ntev lub twg xwb hais tias 3 tshuaj moos no cas ib pliag ntshis xwb twb 3 tshuaj moos lawm twb los mus txog ces, o, nws tsav los mus ua cas nws ntsia no has cas tus hluas nkauj hais rau nws hais tias peb lub zos tsis muaj fais fab, peb lub zos yog ib lub zos npaj npaj noj hais li ntawd na. Ua cas nws ntsia thauj los mus rau ntawm ntug zos hais tias nws ntsia hauv mas o, Ntsia puag tid mas ua cas lub zos ntawd mas zoo nkaus twb muaj fais fab ci ntsa iab cuag li nyob hauv nroog. Ces nws ntsia ces nws hais tias, tus hluas nkauj hais tias, koj nyob twj ywm no xwb, koj txhob mus hauv peb lub zos, kuv mus xwb. Hais li ntawd rau nws ces nws hais tias, kuv xav pais thiab. Es tsis muaj kev pais los txoj kev ntawd twb pais tau tod ne, kuv kuj caij tsheb pais thiab mos. Nws hais ntawd rau tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj hais rau nws hais tias kom txhob pais nyob twj ywm no, es koj txhob pais nyob twj ywm ntawm no, tom kaj ntug rau koj mam tsav tsheb mus tsev na. Hais li ntawd rau nws, koj txhob rawm pais tam sim no, txhob rawm mus qhov twg. Tus hluas nkauj hais ntawd rau nws ces tus hluas nkauj tseem muab tau 5000 rau nws. Ces nws hais tias thaum nws suav ntawd mas yeej yog 5000 tiag tiag, yeej tsis muaj dab tsi los mus yuam kev li. Hais li ntawd ces nws hais tias ua cas tus hluas nkauj hais tias tom kaj ntug tso, twb yuav kaj ntug ces cia kuv tsaug zog qhov no tso no na. Ces tus hluas nkauj tseem ntuj ko taw mus rau hauv lawv lub zos ntawd lawm. Ua cas nws tsaug tsaug zog lauj, ua cas tos pom xwb na has cas zoo nkaus lawv twb tuaj mus khob khob nws qhov rooj lawm, hais tias tuaj mus zaum dab tsi ntawm qhov ntawd. Hais li ntawd rau nws ces nws hais tias nws tsim dheev los na has ua cas nws lub tsheb nyob rau saum tus ntswg liaj. Nej paub tias ntswg liaj zoo cas na yom, qhov txhia qhov chaw mas nws yeej yog liaj, cov liaj ua teb ua nplej ntawd ua txhuv ntawd na tas ho nws lub tsheb cia li mus nres ntawm ntug liaj zoo li cov tib neeg cia li muab nws lub tsheb tsaws coj mus tso rau ntawd thiab. Yog tias lub tsheb mus taub no ces ua cas ho tsis los av li thiab tsis muaj txoj kab pais li, cia li zoo nkaus muab tsaws coj mus tso rau ntawm tus ntswg liaj xwb no ces tuaj mus khob khob nws qhov rooj ces nws tsim los na has cas nws nyob rau ntawm qhov chaw ntawd ces lawv hais rau nws hais tias ua cas koj tsav tsheb dab tsi koj tsav los mus rau peb daim liaj no. Hais li ntawd rau nws ces nws tias nag hmo kuv tsis yog tsav, kuv thawj ib tug hluas nkauj tuaj rau ib lub zos tab sis mas tsis yog nyob rau ntawm qhov no no ces thiaj li hais rau ntawd rau cov niag tib neeg nyob ib ncig ntawd. Cov tib neeg nyob ib ncig ntawd hais rau nws hais tias, Ub, tub hluas, lub zos no koj tuaj dab tsi mas no tsis muaj lub zos, peb tsuas yog cov tib neeg ua teb xwb. Hais li ces nws hais tias nag hmo kuv thawj ib tug hluas nkauj tuaj, nws hais tias kom thawj tuaj rau lub zos ntawd, thaum kuv twb tuaj mas ua li hais kuv twb tuaj txog kiag ntawm qhov chaw yuav nkag hauv lawv lub zos lawm es kuv twb tuaj nyob rau ntawm qhov no. Nws tseem hais li ntawd rau tib neeg ntawd ces tib neeg hais tias tej zaum tsis yog, tej zaum yog nws vwm nees lawm xwb. Hais li ntawd rau nws ces nws hais tias tsis ntseeg saib mas nag hmo nws twb cev ib qho nyiaj rau kuv no ces nws thiaj muab nws lub hnab kab paus thau los. Ces thaum nws muab nws lub hnab kab paus thau los na has cas thaum nws qhib los na has cas yog muaj tsib daim nplooj qhuav qhuav xwb no na. Cov nplooj ntawd mas yog cov niag nplooj ua li hais yog koj nyob rau sab teb chaws tim ub no ces nws yog cov npais phos los sis cov tooj phos ntawd yog cov nplooj na. Ces nws pom li ntawd ces nws ua cas nag hmo es twb muab yog 5000 ua cas hnub no ho yog tsib daim nplooj xwb no ces nws ntsia ces liaj li liaj teb li teb thiab hauv av ces yog tias nws tawm los ces tsuas yog hav nyom hav iav lawm xwb. Ces nws ua tsis tau cas ces nws hais tias yog li qhov twg, qhov ntawd yog qhov twg? Nws hais li ntawd rau cov tib neeg ntawd. Ces cov tib neeg tias qhov chaw ntawd yog nyob rau ntawm qhov ntawd. Yeej muaj ntau tus ntau qhov ntau leej uas nws tsav nws lub tsheb los mus daig li ntawd tsis paub hais tias yog ntsib dab tsi, hais li ntawd rau nws. Ces hais tias lawv lub zos ntawd mas zoo hnub zoo hmo mas cov tib neeg mas yeej pom hais tias muaj ib lub zos nyob tshooj rau ntawd tab sis mas tsuas pom tib pluag los sis pom tib vuag xwb yeej pom tsis ntev li. Yog hais tias koj thawj tus hluas nkauj ntawd los koj pom ntev ntev no ces txhais tau hais tias tej zaum muaj ib lub zos nyob rau hauv tiag. Cov tib neeg tseem hais li ntawd. Ces nws tseem tsis paub hais tias yuav ua cas lauj, ces lawv hu rau no tav npluaj ces tav npluaj tsis hu rau police ces lawv thiaj tuaj, ces thiaj muab nws lub tsheb thau tawm ntawm qhov ntawd. Ces lawv xav hais tias nws vwm lawm xwb, tsis vwm nees na yom, haus tshuaj ntau ntau tej zaum yog vwm lawm xwb no ces lawv thiaj li coj mus kuaj tshuaj seb puas muaj xim tshuaj txawv txav dab tsi no ces lawv kuaj rau nws. Thaum lawv kuaj rau nws na has cas zoo nkaus nws hais tsis muaj dab tsi, tsis muaj tshuaj dab tsi, nws hais rau lawv hais tias kuv twb tsis tau ua dab tsi yuam kev thiab kuv los kuv kuj tsis tau haus tshuaj dab tsi, qhov ntawd yog qhov kuv pom tiag tiag. Nws tseem hais li ntawd rau lawv lauj, ces lawv hais tias tej zaum yeej muaj li koj hais, lawv tsuas hais li ntawd rau xwb ces lawv tso nws tawm lawm. Ces nws los mus txog tsev ces thaum nws rov qab los mus txog rau tom nws chaw nws thauj tuaj ntawd ces twb ze ze li 5 moos ces hnub ntawd nws twb mus kawm ntawv tsis yeej lawm. Ces nws zoo nkaus nws yeej muaj ntsis ntshai hais tias nws rov qab los mus ncig tej qub chaw hais tias nag hmo nws twb tos ib tug hluas nkauj nyob rau qhov no nws twb thauj mus li no, es ua cas zoo li npau suav xwb, lawv tseem hais tias kuv vwm thiab no na. Nws xav li cas los xav tsis tau, xav npaum cas los xav tsis tau ces nws thiaj li mus rau tom ib qho chaw ua li lawv hais os, yog cov vam hauj sam ces nws thiaj mus hais rau tus hauj sam tias nag hmo nws pom li ntawd. Ces nws hauj sam hais rau nws hais tias me tub, qee yam yus pom ntawd nws yeej muaj tseeb tab sis yus tuav tsis tau. Qee yam yus tuav tsis tau tab sis nws yeej muaj tseeb ces pom li qhov yus pom xwb es hais tsis tau dab tsi, yog koj hais ntau ces lawv hais tias koj vwm es txhob hais. Tus ntawd tseem hais li ntawd rau nws ces nws hais tias ok, ua li los ua li no. Ces txij ntua hnub ntawd los ces zoo nkaus nws ntshai lawm thiab no yom, ces nws cia li xa lawv lub taxi los tsis xa lawv lub tsheb mus rau lawv ces nws cia li tsis thauj neeg dua li lawm, nws cia li los mus kawm ntawv mas txais nyiaj kawm thiab ua me me hauj lwm lawm xwb no na. Ces muab qhov zaj dab neeg no coj los tham li no, txhaum li no xwb, ua tsaug qhov nej niam mloog, tsaug nej sawv daws na.